Wel, helo, a chroeso mawr i'n gwemyn ar sgwrs rieni, dyma cyntaf yn y gyfres. Deborah Jog dwi, a dwi'n gweithio i ganolfannau teuluoedd a thimoedd bywyd teuluol Conwy. Os nad ych chi'n gwybod amdano ni'n barod, yna, dyna ni yn gyda 5 tîm ar draws Sir Conwy, a dych chi'n gallu ffindio allan mwy amdano ni trwy mynd ar y safle gwe www.conwy.gov.uk/bywyd teuluol. Mae yna fideo byr yna neu mae yna manylion cyswllt yna gyda ni hefyd. Mae bywyd teuluol yn gallu bod yn hyfryd, mae hefyd yn gallu bod yn reit heriol, a dyna ni yma i chi ac i helpu mewn unrhyw ffordd y gallen ni. Ond oherwydd y pandemig, dyn ni ddim wedi gallu cynnal y grwpiau byddai ni fel arfer yn wneud yn canolfannau teulu. A mae hyn yn siom fawr i ni, ond dyn ni wedi penderfynu yn lle i redeg grwpiau a gweminarau ar Zoom. So dyn ni'n gobeithio fydd hyn bod yn ddefnyddiol i chi ac o gymorth hefyd. Felly mae'n bleser mawr gennyf i gyflwyno ein siaradwr gwadd heddiw, sef Nerys Hughes, a mae hi yn seicolegydd addysg yng Nghonwy. A thema y sgwrs rieni heddiw yw cefnogi lles emosiynol eich plentyn wrth iddyn nhw dychwelyd i'r ysgol llawn amser. A mae hyn yn gyfnod mawr o newid i blant, ac rydym yn awyddus fel rieni i helpu ein plant trwy'r newid yma. Fyddwn ni'n dod at y cwestiynau mewn chydig, ond yn gyntaf, dyn ni'n mynd drosodd i Nerys nawr, fydd yn rhoi tipyn o wybodaeth i ni a chyngor i ni. Felly, gyntaf Nerys, dych chi eisiau cyflwyno eich hunain? Helo, bore da. Ie, Nerys Hughes dwi, seicolegydd addysg gyda Sir Conwy. Fel arfer, dwi yn cefnogi rhan fwyaf o ysgolion Cymraeg ac ambell un ysgol Saesneg yn y Sir. Brilliant. Iawn. Felly, mi ai drwy hyn yn aradeg bach, ac fel mae Deborah wedi sôn, os gen chi unrhyw gwestiynau, mae gen chi'r cyfle i fedru teipio nhw fewn, ac mi fyddwn ni'n gallu trafod nhw ar y diwedd. Mae'r cyflwyniad yma, dyn ni wedi rhoi at ei gilydd yn benodol, ond dyn ni wedi addasu fo, ond yn benodol mi roedd ar gyfer cefnogi staff a chymorthyddion y dosbarth er mwyn iddyn nhw fedru paratoi a cefnogi plant fel oedden nhw'n dychwelyd i'r ysgol a yn y cyfnod byr yna cyn i'r ysgol dorri. Felly, dyn ni wedi addasu hyn i'ch helpu chi, Iwan, achos mi fyddech chi mewn lle ydych chi yn cefnogi eich plant wrth iddyn nhw ddychwelyd i'r ysgol, a dyn ni'n gobeithio yn arw mae llawn amser fydd y broses o hyn ymlaen. Felly, be dyn ni am ceisio drafod bore yma ydy bod y profiad wedi bod ac yn parhau i fod yn wahanol i bawb. Pam bod angen i ni sicrhau bod ni'n gofalu amdana ni'n hunain? Edrych ar y 5 ffordd i les ac wedyn rhyw strategaethau syniadau bach mwy ymarferol ar gyfer mynd yn ôl i'r ysgol. Felly, mae'r cyfnod cloi neu'r lock dawn neu cyfnod clo wedi gallu bod yn andros o heriol, ond be dyn ni yn dechrau sylweddoli ac yn dechrau gwybod erbyn hyn ydy. Da ni wedi bod yn yr un cwch, ond mae ddrwg gen i wedi bod yn yr un storm, ond dydym i ddeud nad ydyn ni wedi bod yn yr un cwch. Felly mae gan bob un ohonom stori gwahanol dyn ni'n gallu rhannu hefo'n gilydd am y cyfnod cloi yma. Rydyn ni'n dal i glywed ein bod ni gyd yn hyn gyda'n gilydd, ond rydyn ni'n gwybod bod rhai wedi bod yn y storm mewn ffyrdd gwahanol iawn. Bydd hyn yr un peth i'r plant, hyd yn oed i plant o fewn y catref hefyd, mi fydd y profiad wedi bod yn wahanol iawn i wahanol plant oherwydd i oedran nhw, y ffordd maen nhw'n ymdopi hefo gwahanol sefyllfau ac yn y blaen. Mae yna lawer o bethau rydyn ni gyd wedi rhannu fel gymuned. Yr ysgolion yn cael colli ein harferion arferol, colli lleoedd i fynd yn wedi nawr yn ystod y ha, hyd yn oed bod pethau yn dechrau gwella rhywfaint. Pethau i'w gwneud, cyswllt wyneb yn wyneb a ffrindiau gyda teulu ac eraill.
ond mi fydd llawer o bethau wedi bod yn wahanol iawn. Bydd rhai teuluoedd wedi cael ergyd ariannol oherwydd y cyfnod yma, ac mi fydd hyn yn parhau. Bydd rhai wedi cael mynediad mwy gyfynedig i lwyfannau digidol fel Zoom ac yn y blaen ar gyfer cadw cysylltiad a chadw i fyny a gwaith ysgol. Mae Google Classrooms, dyn ni wedi bod yn defnyddio adre. Mae gwahanol feintiau o le yng nghartrefi pobl, lle mae pawb yn cydweithredu ac yn gyda gwahanol mynediad i fannau awyr agorfed fel cerddi a parciau. Ac wrth gwrs, efallai bod teuluoedd wedi profi problemau iechyd yn ystod yr argyfwng iechyd yma. Efallai bod rhai wedi profi colled hefyd. Yn ogystal â hyn, efallai y byddai oedolion a phlant wedi chael hi'n haws i gyd-fynd ac i gwneud gyda'r cyfnod cloi. Un o'r pethau mwyaf dyn ni yn gorfod cadw mewn golwg ydy ein bod ni yn gorfod edrych ar ôl lles ni'n hunain. Fel mae'r sleid yma yn y Saesneg yn dweud, you can't pour from an empty cup. You need to take care of yourself. Felly mae nhw'n bwysig os dyn ni angen rhannu'r cwpan yna er mwyn cefnogi eraill, dyn ni'n gorfod sicrhau nad ydyn ni ddim yn rhedeg ar gwpan wag. Felly, be dyn ni yn trafod yn y sleid nesaf yma ydy, yn y byd seicoleg, mae yna theori o'r enw emotional contagion. A'r syniad hefo hwn ydy, fel mae plant yn dychwelyd yn ôl i'r ysgol, mae gennym ni gyfrifoldeb mewn ffordd nad ydym ni ddim yn dangos yn emosiynau yn ormodol i'r rhai sydd o'n gwmpas ni. Achos hefo emotional contagion, mae hyn yn disgrifio sut y gall emosiynau penodol le danu drwy grŵp o bobl. Fel rhoddwr gofal rydych chi'n fwy debygol o fod yn cludo emosiynau heintus gan y bydd eich plant yn gyffredinol yn edrych i chi i fod yn ffynhonnell arweiniad a chefnogaeth yn ystod yr adeg yma. Yr enghraifft dyn ni'n defnyddio ydy, meddyliwch am y rôl y mae cynorthwywr hedfan, y flight assistant, a'r peilot yn chwarae, wrth gymal ein teimladau ni o dawelwch pan dyn ni yn yr awyrn yna sydd yn teithio o un lle i'r llall. Yn ystod y cynnwrf, mae'n eithaf cyffredin i bobl edrych ar y bobl yma i fesur eu hymateb. Os yw'r staff hedfan yn edrych yn ddigynnwrf ac yn dawel ac yn hamddenol, yn gyffredinol, mae hyn yn creu ymdeimlad o dawelwch ymhlith pawb arall sydd ar yr awyren. Gall fod yn anodd rheoli emosiynau dwys. Fodd bynnag, mae'n bosib i ni lleihau'r effaith yma gan edrych ar gwahanol strategaethau yr ydym ni yn medru cael. Be dyn ni'n awgrymu ydy i ni fod yn ymwybodol, dyna'r man cychwyn, i fod yn ymwybodol o'r cyflwr emosiynol sydd arna ni. Ac mae o'n wastad yn medru helpu ni os ydym ni yn gallu enwi ein emosiynau. Pa fath o emosiynau sydd gennau ar hyn o bryd? Mae o'n bwysig hefyd bod ni yn medru modelu sut i ymdopi i'n plant ni. Achos yr teimlad ydy, os gennym ni oedolion tawel, mae hynny yn mynd i olygu bod gennym ni plant tawel hefyd. Ond mae o hefyd yn bwysig bod ni'n cofio, mae hyn yn gyfnod anodd iawn i rhieni a phlant. Ac be dyn ni yn gorfod cofio ydy, dyn ni ddim yn gorfod bod yn gry ar stiff upper lip yma o hyd, ac mae o yn iawn i beidio bod yn iawn ar adegau, ond yn bod ni yn medru ceisio ymdopi gyda'n teimladau gymaint a fedra ni. Mae hyn hefyd yn bwysig i'n plant ni. Mae fel gwasanaeth seicolegydd addysg dyn ni wedi bod yn brysur yn ystod y cyfnod yma yn paratoi adnoddau, unai bod ni wedi datblygu'r adnoddau ein hunain neu
'dyn ni wedi addasu nhw o gwahanol ffynhonnellau. Ac os ydych chi isio cael copi o unrhyw fath o rhestr llyfrau a fysa chi'n gallu cael i'ch plant neu yr adnoddau, pecyn adnoddau, 'dyn ni wedi rhoi at ei gilydd. Os ydych chi'n cysylltu hefo ni, mi fyddwn ni'n gallu gyrru nhw allan unai drwy'r post neu ar-lein. Byddwn ni'n rannu yr manylion cyswllt ar diwedd y gweminar. Yndem. Felly, ar y sleid yma, mae'n ddrwg gen i bod yn y Saesneg, ond mae hyn yn, just yn atgoffa ni, dyn ni ddim ond yn gallu rheoli yr hyn yr ydyn ni yn medru rheoli. Ac ar adegau, mae rhaid just gadael i'r pethau sydd tu hwnt i'n rheoliad ni fynd. Os dyn ni ddim yn gallu newid be ydy'r pwrpas mewn ffordd i rhoi yn egni i fewn i'r pethau dyn ni ddim, ac yn hytrach bod ni'n rhoi egni i fewn i'r pethau yr ydyn ni yn gallu cael rhywfaint o rheolaeth drosto. Mae'n elewr bach ar gael enwedig i blant yn yr ysgol gynradd, wrach bod chi'n gyfarwydd hefo fo, ond y llyfr ydy The Huge Bag of Worries, ac mae hyn yn llyfr sy'n delio gyda sut dyn ni wedi trefnu ein pryderon i mewn i wahanol gategoreiddio er mwyn delio gyda nhw. Achos weithiau dyn ni'n gallu teimlo fel bod y pryderon yma yn gyd yn pwysa arno ni fel ton mawr, a mae'r llyfr yma jyst yn mynd trwy mewn stori bach i chi ac i'ch plant i fedru categoreiddio nhw a rhoi nhw ar un ochr a jyst delio hefo beth sydd yn y pethau ydych chi yn gallu gwneud. Ac un o'r categoreiddiau o fewn y llyfr yma ydy, tydi hyn ddim yn broblem i fi. This is not my problem. Ac felly ydych chi'n gallu ceisio rhoi y broblem yna i'r un ochr unai am beth os fedrwch chi, neu hyd yn oed am jyst gyfnod byr felly ydych chi'n gallu teimlo unai yn gryfach i fedru ddod yn ôl ato fo, neu meddwl am strategaethau gwahanol i fedru ymdopi gyda'r pryder ei hun. Un o'r syniadau sydd ganddyn ni hefyd ydy creu bocs pwyll. It's a calm box yn y Saesneg. Dwi'n siŵr os ydy'r cyfieithiad cweit yn gweithio. Ond y syniad tu ôl i hwn ydy bod y focs ydych chi yn gallu cynhyrchu gyda'ch plentyn. Ac be ydych chi'n gwneud ydy llenwi'r bocs yma gyda'i pethau sydd yn medru helpu chi i deimlo'n well. A pen ydych chi'n teimlo'n yn ofidus neu bod pethau yn eich poeni chi neu ydych chi'n teimlo yn ofnus, mi fysa'ch chi'n gallu mynd at y bocs yma, mynd trwy'r pethau ydych chi wedi rhoi i fewn iddo fo, a ganobeithio y bysa'n nhw wedyn yn gallu helpu chi i dawelu, i bwyllo ac i deimlo dipyn bach yn well. Does e ddim rheol ynglyn â beth ydych chi'n rhoi i fewn, a mae gennau rhestr eitha hir. Dwi ddim am rannu hynny hefo chi ar hyn o bryd, ond mi fydd hynny yn gallu bod yn rhan o'r gwybodaeth nawn ni yrru allan hefyd ar y diwedd. Mi fyddwch chi hefo'r plentyn, fysa'ch chi'n gallu arddurno'r bocs, mae hynny'n mynd i fod yn weithgaredd, fysa'ch chi'n gallu gyd gwneud, a ydych chi'n gallu rhoi pethau sydd yn mynd i anelu at y pump synwyr i fewn i'r bocs. Felly rhywbeth ydych chi'n gallu teimlo, rhywbeth ydych chi'n gallu aroglu, rhywbeth ydych chi'n gallu clywed, rhyw sŵn ac yn y blaen, hyd yn oed rhywbeth ydych chi yn gallu blasu ac yn y blaen. So felly rhywbeth ydych chi yn hefo'r pump synwyr sydd yn helpu i chi i deimlo dipyn bach yn well, yn tynnu i lawr yr gofid ar pryderon ac yn y blaen. Fel dwi'n dweud, mae o'n rhywbeth ydych chi yn gallu cynhyrchu gyda'ch plentyn fel bod o yn weithgaredd ydych chi yn gallu rhannu. A trwy rhannu a trwy sgwrsio, mae hynny yn weithgaredd sydd yn gallu gwneud i ni deimlo yn well yn raddol hefyd. Dwi'm yn siŵr be maen nhw wedi roi yn y bocs yna i ddeud y gwir, ond mae o'n hollol personol a felly mae o'n gweithio i bob unigolyn ar y lefel yna. Un o'r technegau eraill dyn ni yn gallu defnyddio ydy ymarferion anadlu. Dydy hyn ddim byd newydd, dyn ni gyd yn ymwybodol o hyn ers oes i ddeud y gwir. Ond mae anadlu, rheoli ein anadl yn gallu helpu i ni
a'ch plant chi dod yn ôl i'r foment os liciwch chi, to the present, ac mae o'n gallu sicrhau bod chi yn llethu yr meddyliau yma sydd yn gofidus iawn i chi. Yn y Saesneg, dyn ni'n galw hwn yn grounding, dyn ni ddim yn gallu dod o hyd i air sydd yn cyfieithu i'r Gymraeg mae'n drwy gen i. Ond pa fath o bethau ydy gen i gwneud ydy dyn ni'n nadlu i fewn, dyn ni dal yr anadl am bedwar eiliad, dyn ni wedyn yn gadael i'r anadl fynd, a wedyn dyn ni'n dal eto cyn ailgychwyn y broses. Ac hefyd, be arall ydyn ni'n gallu gwneud yn ystod y cyfnod yma ydy, fyswn ni'n gallu enwi pump peth dyn ni'n medru gweld o'n gwmpas ni, jyst chymod yn y lle bynnag dych chi. Pump peth fysa chi'n medru cyffwrdd lle dych chi. Tri peth dych chi'n medru clywed o'ch gwmpas chi. Dau peth dych chi'n medru aroglu. Ac i wneud un peth dych chi'n medru blasu, neu un ansawdd da amdano chi'ch hun. Ac os ydych chi'n gwneud hyn fel dych chi'n anadlu, mae o jyst yn slofi pethau i lawr, mae o'n slofi'r anadl, y corff a'r meddwl ac yr un un pryd. Ac mae o'n tynnu eich meddwl chi oddi wrth yr hyn sydd yn gallu bod yn poeni chi mwy na dim byd. Mae jyst yn symud y ffocws os liciwch chi ar gwahanol bethau. Dych chi'n gallu gweld, cyffwrdd, clywed a rogli. A gan bod blasu wrach yn gallu bod yn anodd ar y cyfnod yna, neu bai bod chi yn y gegin, ydych chi'n gallu enwi un peth da, un ansawdd da amdano chi'ch hun. A felly mae hyn yn techneg mi fysa'ch chi'n gallu gwneud ar ben eich hun, fysa'ch chi'n gallu dysgu i'ch plentyn, neu hyd yn oed bod chi'n gyd gwneud y techneg yma gyda'ch gilydd, fel bod chi wedyn yn medru fod yn fodel iddyn nhw am sut i gwneud hyn a sut i taweli pryderon. Yn yr ein sgolion yng Nghonwy, dyn ni wedi bod yn dysgu ein plant ni ar gyfer y pump ffordd i les. A mi fyddwn nhw yn eitha gyfarwydd hyd plant ysgol gynradd a plant ysgol uwchradd. A mae hyn yn rhywbeth dyn ni yn ceisio sicrhau bod yn ysgolion ni yn mynd i parhau gyda hyn, gyda'n plant ni. Mae hyn yn dangos i ni y pump ffordd i les, the five ways to well-being. So bod ni yn rhoed, bydden ni yn bod yn weithredol, bydden ni'n parhau i ddysgu rhyw sgil bach newydd. I fi, dwi wedi dysgu yn ystod y cyfnod yma. Wel, dim dysgu gymaint, ond dwi wedi dod yn ôl i gwei. Dim byd anodd, dim byd cymhleth, jyst y broses o eistedd a gwei wedi helpu taweli fi ar adegau hefyd. Cysylltu, mae chi jyst yn siarad hefo ffrindiau gyda teulu, a mae yna gymaint o hanol ffyrdd dyn ni'n gallu gwneud hyn dyddi yma drwy ddefnyddio y rhyngrwyd ac yn y blaen. Ond fel mae pethau yn esmyddhau, dyn ni'n gallu mynd i fewn i'r swigod bach mae gyda teuluoedd a ffrindiau ac yn y blaen. Ac hefyd un o'r pethau wyrach dyn ni wedi cael fwy o gyfle i wneud yn ystod y cyfnod yma ydy i cymryd sylw o'r hyn sydd o'n gwmpas ni. So yn y Saesneg, y mindfulness, bod ni jyst yn y cyfnod a bod ni'n cymryd fwy o sylw o beth ni'n mynd o'n cwmpas ni. Dim bod ni yn byrlymu o un peth i'r llall sydd yn gallu digwydd. Felly, dyn ni'n awgrymu wrach mae un ffordd o edrych ar hyn fasa, sori, dwi wedi mynd trwy, fynd yn ôl. Fasa chi'n gallu gwneud cynllun bach gyda rhyw gweithgareddau sydd yn gallu canolbwyntio ar y pump ardal. So, cysylltwch, wel, fasa chi'n gallu ffonio nain yn yr ystod, ond sa'n gallu bod yn ffrind, neu diom ots pwy. Sa chi'n gallu cael rhyw noson ffilm fel teulu. Eistedd i lawr, gwylio rhywbeth sydd yn addas i chi gyd. Fysa chi'n gallu gyrru neges i ffrind, ac eto mae'n eich sawl ffyrdd a fysa chi'n gallu gwneud hyn. Mae wedi bod reit braf i wedi ysgrifennu neges i ddeud y gwir ac i'w bostio fo fel bod
bod o'n teimlo bod rhywbeth ydych chi'n gwneud hefyd. A wedyn mae o'n braf cael rhywbeth trwy post hefyd. Dwi'n modd yn cael rhywbeth trwy post, a mae hynny yn rhywbeth braf i wneud i rhywun arall hefyd. Byddwch yn egniol, wel, mae sa'r rhestr yma'n gallu bod yn un hir iawn. It's the couch to 5K. Diolch yn swnio cweithi fath yn y Gymraeg, ond o'r soffa i gweld os ydych chi'n gallu cwblhau 5 kilometr. Cerddwch i'r siop, mae hynny yn gallu bod yn rhywbeth ysach chi'n gallu gwneud, jyst i symud, neu hyd yn oed rhywbeth gwirion fel dwnsio o gwmpas y gegin. A dyn ni wedi gwneud lot mwy o hynny, mae jyst dwnsio a cerddoriaeth yn gallu codi calon rwy'n, hyd yn oed jyst am gyfnod byr. Un o'r pethau dyn ni wedi bod yn gwneud fel ffrindiau a cydweithwyr, ydy defnyddio WhatsApp, a mae'n erw grŵp bach ohono ni, yn gyrru pethau gwirion i ni'n hunain. Pethau dyn ni wedi cael gan bobl eraill, jokes, o video clips bach ac yn y blaen. Ac wir, ar rhai adegau, mae hynny jyst wedi codi calon ni am y diwrnod i ddeud y gwir, achos dyn ni wedi cael y cyfle i chwerthin. Dysgwch fel dwi wedi dweud, chymod fysa chi'n gallu gwylio rhaglen ddogfen ar y teledu, pobi cacennau, neu jyst chwarae gêm newydd, neu gwnio, gwneu, unrhyw beth sydd yn dangos i chi, dangos o fewn eich diddordeb a bod chi'n dysgu rhywbeth newydd. Fel o'n i'n sôn o blaen, cymerwch sylw. Gwrando ar fiwsig yn y bath os ydych chi'n cael cyfle cael bath. Edrychwch am bethau newydd wrth fynd am dro. Dyn ni wedi bod yn cerdded o'n gwmpas yn milltyn sgwâr ac am y tro cyntaf, hyd yn oed bod ni wedi bod yn byw yn y lle am 15 mlynedd, dwi wedi sylwi ar hen goeden derwen. Do'n ni ddim wedi sylwi ar ac o blaen ac o'n i gynnau gwylydd mewn ffordd bod ni ddim wedi sylwi hi. Nodwch eraill sydd yn garedig tuag atoch chi neu tuag at rwy'n arall a jyst dwedwch wrthyn nhw bod chi wedi sylwi bod nhw'n garedig neu unrhyw beth positif maen nhw wedi bod yn gwneud. Gwnewch weithred o garedigwydd ar hap. Felly, dyn ni'n clywed storiau am bobl sydd yn talu bil bwyd rwy'n, neu jyst yn gwneud the random act of kindness. Gwnewch banid o de i rwy'n. Wel, sa hynny ddim yn dwi'n gwneud hynny o hyd, adre, felly, ond wrach, chymod, bysach chi'n gallu gwneud rhywbeth i rhywun arall. Pethau i'r siop Elusen, dyma gyfnod da, dyn ni wedi cael i wedi sortio yn stwff ni allan a rhoi pethau i siop Elusen. Felly, mynd yn ôl i'r ysgol, dyma fydd y gamp nesaf i ni gyd. Felly, mae o'n bwysig bod ni yn parhau i siarad gyda'n plant, bod ni'n dweud y gwir, mae hynny yn holl bwysig. Rhowch gyfle iddyn nhw ofyn cwestiynau i chi, a bod chi yn eistedd i lawr ac yn gwrando arnyn nhw. Mae o mor hawdd weithiau bod yn brysur a bod chi jyst ddim yn hoed yr amser yna. A wedyn, mae hynny wedyn yn mynd i lleihau eich plant yn dod ato chi i ofyn cwestiynau i chi. Felly, i sicrhau bod y deilog yna ar agor, weithiau mae jyst rhaid deud, reit iawn, dwi'n stopio beth dwi'n neud a bod fi'n jyst yn hoed yr amser iddyn nhw. Rheolwch eich pryderon eich hun, fel dyn ni wedi sôn, a rhowch gyngor ymarferol. Rhywbeth mwy practical mi fasa rhywun yn gallu gwneud i fedru helpu neu symud pethau ymlaen. Felly, mynd yn ôl i'r ysgol. Wel, mi fydd rhai yn awyddus iawn ac yn wir edrych ymlaen a cael mynd yn ôl i'r drefn o'r ysgol, gweld i ffrindiau, dysgu, athrawon ac yn y blaen. Ond, bydd eraill ddim mor awyddus. Mae gen i un o hynny adre ar hyn o bryd. Felly, mae o yn mynd i fod yn broses wahanol iawn. Mi faswn ni hefyd yn gallu deud bydd rhai rhieni yn awyddus iawn o gweld yw plant yn mynd yn ôl i'r ysgol, ond hefyd mae gennym ni rhieni sydd ddim mor awyddus o gweld yw plant yn mynd yn ôl i'r ysgol am wahanol resymau. Fel arfer, chymod, i gyd wneud efo iechyd teulu, iechyd plant ac yn y blaen. Ond beth bynnag, mi fydd angen paratoi. Mae mynd yn ôl i drefn newydd, ato hyd yn oed bod plant yn mynd yn ôl i'r ysgol, i rwsyd neu gilydd, chymod, dyn ni yn dechrau trefn newydd yn dydyn i gymharu a be oedd gennym ni wsnos yn ôl, mis yn ôl,
2,2 mis yn ôl hyd yn oed. Ond mae o'n mynd i fod yn her, mynd yn ôl, os lyciwch chi, neu cael trefn newydd arna ni. Ond bydd sefydlu trefn gyfarwydd yn bwysig. Dyma beth fydd yn helpu ni a'r plant, bod ni yn trefnu trefn sydd yn mynd i fod yn gyfarwydd unwaith eto i ni. Felly, i helpu, dyma jyst rhai o'r pethau dyn ni wedi bod yn meddwl amdan. Dwi'n tybio bod sefydlu trefn amser gwely da yn ystod yr wythnos cyn i'r ysgol ail gychwyn yn mynd i fod yn bwysig. Dyn ni wedi bod dipyn bach yn llac, ac wrth gwrs, dyn ni yn llac yn ystod cyfnod yr gwyliau yr ha, achos mae mor ole hefyd. Ond er mwyn ceisio cael y trefn yna o mynd i'r gwely, o'r ac bod hyn yn rhywbeth fysa chi'n gallu gweithio ar yn ystod yr wythnos cyn iddyn nhw fynd yn ôl i'r ysgol. Fel mae'n digwydd bod, Nerys, mae gennym ni gweminar wythnos nesaf, di gwener nesaf, gen Deborah Roberts, sef ymarferydd cwsg yng Nghonwy. Bydd yn sôn mewn lot mwy o fanylder ar sut i nôl i drefn cwsg a drefn amser gwely, felly bydd hynny'n yn wych, dwi'n meddwl. Bydd, o bydd, achos mae cwsg yn bwysig. Dyn ni gyd angen cwsg, a mi fydd angen cwsg ar ein plant ni hefyd. Chymod, i gael yr egni yna ar modd i fedru ymdopi hefo mynd yn ôl i'r ysgol. Dyn ni'n gwybod pa mor blinedig mae plant, beth bynnag ar ôl 6 wsnos o gwyliau'r ha, pa maen nhw'n mynd yn ôl i'r ysgol. Ond i feddwl am, mae rhai ohonyn wedi cael terw 6 mis i ffwrdd o'r ysgol. Felly mae cwsg yn mynd i fod yn rhywbeth pwysig iawn. Dwi'n gwybod wrth bod fi'n deitha chi pethau ydych chi'n gwneud beth bynnag, ond paratoch chi gwis ysgol iddynt o flaen llaw, ac rhowch rhyw fatha gyfnod iddyn nhw lle maen nhw'n gallu gwisgo fo ac i ddod yn ôl i arfer gwisgo gwis ysgol. Achos dwi'n gwybod amdanoch chi, ond mae just gwisg wedi mynd trwy'r drws acw. Hyd yn oed i fi, mae sy'n ni'n gorfod mynd yn ôl i'r swyddfa, mi fyswn ni'n gorfod dechrau edrych ar o'n illad eto a gwisgo pethau chymod, mwy ffurfiol os diciwch chi. So eto rhowch gyfle iddyn nhw trio'r gwisg ysgol ar mwy nag unwaith os oes angen. Gadewch iddyn nhw ddewis bag ysgol a chas pensel, achos i fi, beth bynnag, a dwi'n siŵr i'r rhan fwyaf ohono ni, mae hynny'n arwydd sicr bod ysgol yn cychwyn unwaith eto. Pidwch â gorboeni am dim byd mawr o ran addysg ac yn y blaen, a mi ddoi at hwnna yn y sleid nesaf yma, ond mi faswn ni yn rhannu ychydig o ddarllen hefo nhw. Dim bod nhw'n darllen i chi, mae o'n brofiad eitha pleserus i blant lle ydych chi yn rhannu'r darllen. Felly, does dim lot o bwysau ar y darllen bod chi'n rhannu hyn. Chi'n gwneud un tudalen, un frawddeg a bob yn ail ac yn y blaen. A hyd yn oed 5 munud y dydd yn mynd i fod o werth iddyn nhw hefyd. So ni yn sicrhau bod chi'n gwybod beth yw trefniadau ar gyfer ysgol. Yn yr wythnosau cyntaf, achos dwi yn tybio bod y drefn yn mynd i fod yn wahanol o ysgol i ysgol. Os ydych chi yn ansicr hefo unrhyw beth, sgwrsiwch am yr ysgol gyda'ch plentyn. Jyst trafod pa fath o brofiad fydd o i'ch plant chi, os ydych chi'n gwybod dipyn bach am y trefniadau ac yn y blaen. Pwy fydd ei hathro ysgol? Achos fyddylech chi wybod hyn, dylai'r ysgol wedi rhannu hyn hefo chi. Oes yna unrhyw beth y mae'n hwnna'n sicr amdan neu'n poeni amdano? Cyn cychwyn yr ysgol ydy'r amser i fedru cael sgwrs ynglyn â hyn hefyd. Ac yn fwy na dim, ceisiwch fod yn galonog, yn positif, yn ddigynnwrf ac yn gefnogol iddyn nhw. Mae o'n mynd i fod yn dipyn bach o sefyllfanol achos mae angen iddyn nhw fynd yn ôl i'r ysgol achos dyna fydd y drefn ac yn y blaen a felly mae rhaid egluro hynny iddyn nhw hefyd. Wrach gewch chi ymateb gwahanol, dibynnu ar yr oedran ac yn y blaen ac wrach bod y genod wrach yn dipyn bach mwy awyddus na rhai o'r hogiau sy'n tybio ond wrach bod fi'n anghywir yn hynny hefyd. Felly, dwi'n tybio bod llawer o rhieni, fel dyn ni'n gwneud, yn poeni am y dysgu. Wel, fel dyn ni wedi sôn eisoes, mae'r profiad cyfnod cloi yma wedi bod yn wahanol iawn. Dyn ni'n gwybod am blant sydd wedi bod yn gwneud gwaith ysgol, fore gwyn a nos sydd wedi bod yn
dilyn be mae'r ysgol wedi bod yn gyrru allan iddyn nhw ac yn y blaen. Ond, dyn ni yn hefyd yn gwybod am llawer o rieni sy'n ni'n tybio, lle mae'r dysgu adre yma wedi bod yn her go iawn i'r rhieni ac i'r plant. Mae'r ffaith bod nhw'n gorfod y gymod efo chi fel eich rhieni nhw yn gorfod bod yn athrawon iddyn nhw wedi bod yn anodd iawn. Felly, dyn ni yn gwybod am llawer o gartrefi lle na dydy'r dysgu catre yma wedi bod yn llwyddiannus, dydy o ddim wedi bod yn digwydd, a chymo be erbyn hyn, pidwch â poeni. Mi'n fydd yr athrawon yn ymwybodol o hyn ac yn trefnu ar gyfer hyn unwaith mae'r plant wedi setlo nôl. So, felly, pidwch â poeni os ydych chi'n teimlo nad ydych wedi gallu gwneud llawer gyda'ch plentyn. Unwaith y bydd y plant wedi ymgartrefu, bydd yr ysgol yn canolbwyntio ar sicrhau bod bob un o'i disgyblion yn cael y cyfle i ddal i fyny. Dyn ni'n siŵr sut mae hynny yn mynd i edrych fel ar hyn o bryd. A'r peth mwyaf pwysig ar y dechrau ydy bod y plant yn setlo nôl, bod nhw'n ymgartrefu, bod nhw'n dod yn ôl i'r ymarferion yr ysgol a trefn yr ysgol. Achos os di hynny ddim yn ei le, dydy'r busnes dal i fyny yma ddim yn mynd i ddigwydd yn hawdd iawn. Felly, dyn ni angen rhoi o leia yr hanner tymor cyntaf yna i'r plant ddod i arfer ac wedi'n canolbwyntio ar y dysgu. Ond as ar ôl cyfnod o ymgartrefu, os ydych chi yn dal i boeni, efallai yr hoffech chi drafod unrhyw bryderon parhau sydd gennych chi gyda'r ysgol, yr ysgol fydd y man cyntaf o gyswllt i chi ar gyfer pryderon addysg. Os oes gen chi rhywbeth mwy penodol neu rhywbeth sydd ydych chi'n teimlo na fysa'r ysgol ddim yn gallu eich helpu cyfnogi, mae'n e modd i chi cysylltu gyda ni fel gwasanaeth a mi fyddwn ni'n rhannu'r gwybodaeth yna ar y diwedd. Ond beth ydym ni'n angen mwy na dim ydy y cyfnod ymgartrefu, y setlo i fewn i'r ysgol a'r drefn ac wedyn gweld sut mae hynny yn gweithio allan i'n plant ni ac wedyn edrych ar yr elfen addysg a sut mae hynny yn mynd yn ymblaenau. Ac wrth gwrs, unwaith mae'r plant yn ôl yn yr ysgol, mi fyddwn ni yn gallu gweld bod hyn yn gallu bod yn heriol iawn i chi ac iddyn nhw. Yn ystod yr wythnosau cyntaf hynny, wrth iddynt addasu arferion a gofynion newydd, efallai y gwelwch plentyn blaenedig iawn, enwedig os mae plant ifanc ydyn nhw. Ond hyd yn oed plant hyn hefyd, maen nhw yn blino mwy na beth ydych chi'n meddwl. Plant greulgar, plant dagreuol, a rhai ymddygiadau heriol yn codi. Okay. Felly, pidwch â poeni, byddwch yn bwyllog, mi fydd hyn yn pasio wrth iddyn nhw ddod i arfer ar drefn newydd. Mae o'n mynd i fod yn gyfnod o newid unwaith eto iddyn nhw, a mi fyddwn ni'n gallu, i ni gyd hefyd, dyn ni'n mynd i gael cyfnod blinedig, gafilgar, dagreuol a heriol. Ond ceisiwch sicrhau eich plentyn. Cadwch at arferion arferol, cadwch at eich ffiniau arferol o ran ymddygiad. Okay? Os ydych chi'n cadw eich trefn a cadw i'r ffiniau, mi fydd hynny yn helpu chi ac yn enwedig eich plentyn i ddod yn ôl yn raddol i'r drefn arferol. Yeah, dwi'n siŵr fel llawer o blant yn ystod y cyfnod yma, mae'r plant wedi cael dipyn bach mwy o get-away sy'n ni'n tybio. Mae'r dydd heb strwythyr iddo fo. So felly mynd yn ôl i strwythyr yn gallu bod, fyddwn nhw jyst yn gwthio yn erbyn y ffiniau yna ar y cychwyn. Ond cyfnod fydd hi a mi fydd pethau yn newid, a mi fydd pethau yn gwella, ond dio ddim yn mynd i ddigwydd dros nos. Felly, eto, yn ganol hyn i gyd, dyn ni'n awyddus iawn y bod chi'n cofio bod angen i chi gymryd ofal o chi'ch hun. Achos, os ydych chi ddim yn gwneud hynny, ydych chi ddim mewn lle da wedyn i fedru cefnogi eich plant, i fod yn gefn iddyn nhw, i fedru cefnogi nhw gyda mynd yn ôl i'r ysgol ac i'r cyfnod newydd yma sydd o'n blaenau ni unwaith eto. Felly, diolch yn fawr. Dwi'n
y tro nesaf, mi fyddwn ni'n trafod teimladau gyda'ch plentyn. Sut ydych chi'n mynd I drafod teimladau gyda'ch plentyn? Adeiladu gwytnwch. So, y gwytnwch yn Saesneg ydy resilience. Sut ydym ni yn adeiladu resilience yn ein plant? A wedyn, os unrhyw fath o golled wrach sydd wedi codi yn ystod y cyfnod yma. Mae'r golled yna yn medru bod yn un o colli oedolyn, aelod o'r teulu, ffrind ac yn y blaen oherwydd y COVID-19 yma, ond hefyd mae o'n gallu bod yn fwy na hynny, y colled o y bywoliaeth dyn ni wedi arfer I, y ffordd o fyw dyn ni wedi bod yn arfer I, a mi fydden ni, dyn ni'n gallu gweld bod colled yn llawer mwy cymhleth oherwydd COVID, na gwrach mae o wedi bod o blaen. Diolch yn fawr, Nerys. Mae hwnna wedi bod yn ddiddorol iawn I mi fel Rhiam hefyd yn gwrando ar hynny. Felly, diolch yn fawr am hynny. Mae yna un o ddau cwestiwn gyda ni. Ac os oes yna cwestiwn gyda chi, cofiwch mae yna dal cyfle I chi roi cwestiwn mewn yn y chat I ni. Felly, cwestiwn gyntaf ydy beth os mae'n plentyn I ddim eisiau mynd i'r ysgol? O, oce. Mae hynny yn eitha anodd. Wel, sy'n ni'n tybio bydd yna llawer o blant ddim eisiau mynd i'r ysgol. Ond, chymod, dwi'n ansicr o'r rheolau ynglyn â mynd yn ôl i'r ysgol yn mis Medi. Ond y gwir amdani I, mi fydd yr amser yn dod lle maen nhw yn gorfod mynd i'r ysgol. Felly dwi'n tybio y mwyaf ydych chi yn gallu paratoi o flaen llaw y trafod, y sgwrsio ac yn y blaen. Gofyn iddyn nhw pam nad ydyn nhw eisiau mynd i'r ysgol. Sy'n ni'n tybio I rhan fwyaf o'r plant ydy yr ansicrwydd sydd o'i blaenau nhw hefyd, sydd yn siŵr o codi ofn a pryder yn nhw. Felly, os mae ofn a pryder ydy'r achos, ti cefn I ddim eisiau mynd yn ôl i'r ysgol. Mwyaf ydych chi'n gallu trafod efo'ch plant, mwyaf ydych chi'n gallu paratoi nhw ac yn y blaen. Ac wrach bod chi'n gallu rhoi rhyw gynllun bach ar gyfer hynny hefo nhw. Efo plant, rhai plant, dyn ni'n defnyddio beth ni'n galw'n social stories. Felly mae hynny jyst yn stori bach fysa chi yn gallu cynhyrchu am rhywbeth sydd yn mynd I ddigwydd. Fysa chi'n gallu gwneud hynny yn syml iawn, jyst tynnu lluniau syml ac yn y blaen. Ac wrach bod gennym ni rhyw adnodd yn rhywle lle fysa ni'n gallu gyrru hynny allan I chi hefyd I defnyddio. Ond y syniad ydy bod chi'n jyst yn gwneud trafodaeth trwy stori am yr hyn sy'n mynd I ddigwydd. Felly, ar bore dydd Iau, dyn ni'n mynd I godi am 8 o gloch, dyn ni'n mynd I gael brecwest, dyn ni'n mynd I gwisgo gwis ysgol, dyn ni'n mynd I gael bag yn barod, mae mam neu dad neu nai neu tai. Chymod, yn mynd â chi i'r ysgol. Jyst ewch drwy drefn y diwrnod yna. Ac wrach yn yr wsnosau dyddiau cyntaf, wrach bod ar ôl ysgol, bod chi'n gallu jyst adeiladu rhywbeth positif I fewn, bod nhw'n cael cyfnod o chwarae yn y parc, neu maen nhw'n cael rhywbeth maen nhw'n hoffi I de, jyst rhywbeth lle ydych chi'n gwybod mae gennym nhw rhywbeth I edrych ymlaen I ar ôl bod yn yr ysgol. Fantastic, diolch. Mae lot o hwnna'n dod lawr I sut ydym ni yn wneud yn rianti ni neu parenting. A mae lot o gefnogaeth ar gael gyda rianti gen yr 5 tîm sydd gennym ni ar draws Conwy. A mae yna fideos bach byr ar y safle gwe yn ei rannu yr ddolen yna gyda chi ar y diwedd. Fideos byr bach 5 munud sydd yn mynd trwy cyngor ar reactu, felly pethau fel empathy ac gwobrwyo plant a boundaries a pethau fel yna, felly fi'n siŵr bydd hynny'n help I chi hefyd. Cwestiwn arall felly ydy, ynglyn â, dwi'n meddwl bod chi wedi delio gyda hyn rhywfaint yn y gyflwyniad, ydy poeni bod ym mhlentyn ni wedi dysgu'n tu ôl yn y gwaith ac yn ei dysgu nhw a be gallai wneud I paratoi nhw ar gyfer mis Medi.
So ni ddim yn gor boeni am y peth, achos dwi'n am os ydych chi'n poeni am y peth, a chi wedyn yn mynd, mae fydd y plant yn pigo fyny ar hynny, a wedyn mae hynny yn rhywbeth lefel ychwanegol wedyn, maen nhw'n gorfod poeni amdan, am fynd yn ôl i'r ysgol. Yr unig beth fel o'n i'n sôn amdan, ydy, sy'n ni'n jyst yn darllen hefo'ch plant, achos dyna fydd y peth mwyaf pwysig, mwy na ddim byd ydy darllen. Ac wedyn, gan i jyst cael nhw yn ôl yn yr ysgol, a wedyn mi ddod fyny i'r ysgol wedyn i weithio allan, chymod lle mae'n... Be, mae yna dipyn bach o waith ymchwil wedi cael ei gwneud i hwn yn Seland Newydd pan roedd neu ddeargryn a doedd y plant ddim yn gallu mynd yn ôl i'r ysgol am gyfnod o 6 mis. A be oedd, be ddodd allan o'r ymchwil yna oedd, doedd gyfnod o bod allan o'r ysgol am 6 mis ddim wedi cael effaith negyddol ar addysg plant tymor hir. Ie, mae yna rhyw gyfnod sydd lle maen nhw yn gorfod dal i fyny, ond fydd rhan fwyaf o'n plant ni yn methu gwneud hynny gyda cefnogaeth yr ysgol ac yn y blaen. Felly, pidwch â gorboeni, wir, achos dwi'n tybio fod neu fwy o blant yn mynd yn ôl i'r ysgol sydd heb cael llawer o addysg adre, yn hytrach na fwy o blant yn mynd yn ôl lle maen nhw wedi jyst bod yn dysgu. A hefyd, sy'n ni'n tybio, mae hyn wedi bod yn eitha diddorol, achos fel dwi'n dweud, mae'r wir yn byw adre hefo ni, a dyn ni wedi bod yn gwneud gwaith ysgol. A weithiau, dyn ni wedi bod dipyn bach yn pryderu bod o ddim wedi cofio pethau. Ac o blaen, mi roedd o'n cofio pethau. So dwi yn dechrau meddwl, gan nad ydy o yn awyrgylch ysgol, dydyn nhw ddim yn trin y dysgu yn y ffordd, yn yr un ffordd os liciwch chi. Dwi'n meddwl bod nhw'n jyst yn teimlo, o mae hyn jyst yn rhywbeth dyn ni'n gwneud hefo nain neu mam neu dad neu taid neu beth. Chymod, achos maen nhw'n gofyn i ni wneud. Dwi'n tybio, mae'r agwedd maen nhw yn yr ysgol yn hollol gwahanol. A dwi'n ame, dwi'n siŵr faint fydd plant, hyd yn oed, os ydych chi wedi bod yn gwneud rhywfaint efo'ch plant adre, dwi'n siŵr faint maen nhw wedi prosesu hynny fel addysg os liciwch chi. Ac eto, fel dwi'n dweud, mi fydd yr ysgol, unwaith mae'r plant wedi setlo ac ymgatrefu, dyna rhywbeth mi fydd yr ysgolion yn gallu dechrau gweithio ar, ydy ceisio gweld lle mae'r plant a gael gychwyn ar yr addysg. Diolch yn fawr. Rhet. Felly, dyn ni wedi dod i diwedd y gweminar, dwi'n meddwl. Diolch o galon am yr holl wybodaeth diddorol iawn iawn. Cofiwch bod y sesiwn, ail sesiwn i ddod. Mae Neris wedi sôn am be fyddwn ni'n edrych ar yn yr ail sesiwn yna ar dechrau mis Medi. Ac bydd yna recordiad o'r sesiwn yma a'r ail sesiwn hefyd ar gael os ydych chi methu wneud y dybiad yn mis Medi. Os oes gennych chi unrhyw beth ydych chi eisiau clywed am, yn ystod yr ail sesiwn yna, mae yna cyfle i chi roi gyrru e-bost ato ni a gofyn am rhywbeth penodol. Mae yna digon amser gennym ni i baratoi ac i roi hwnna mewn, neu i gofyn cwestiynau yn ystod y sesiwn ei hun hefyd. A cofiwch hefyd, os ydych chi eisiau cefnogaeth fel teulu, yna mae yna 5 tîm lleol ar gael yng Nghonwy, na ni. Wedyn, os ydych chi eisiau cyngor wybodaeth ynglyn â addysg neu ynglyn â'r ysgol, fel oedd Neris yn dweud, yn y lle gyntaf, cysylltwch â'ch ysgol lleol, ysgol eich plentyn chi, os mae rhywbeth i wneud gyda'r ysgol yna, neu os mae rhywbeth mwy penodol ynglyn â addysg, a falle trafferthion gyda addysg yna, mae yna cyfeiriad e-bost gyda'r tîm yng Nghonwy, conwyalnadvice5@hubcymru.net. Felly mae croeso i chi e-bostio hwnna, a mae yna criw ohono ni sy'n edrych ar beth sy'n dod trwy fyna ac yn edrych ar pwy fydda'r y person gorau neu'r tîm gorau i allu cefnogi chi yn y sefyllfa yna. Felly, diolch yn fawr iawn am gymryd rhan, a dyn ni'n edrych ymlaen at gweld chi yn y sesiwn nesaf. Gobeithio.